Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «ГӀалгӀай» яха программа. Тахан оаха дувцаргда наьна меттах лаьца. Наьнал, меттал, халкъал кхы дезагӀа, ше саг лоархӀаш волчун фу хургда? Сона деза, деза корта беттал, наьнах нана ала гӀалгӀай меттал, эггара хьалха сай мотт карчаде. ХӀара сага эггара дезагӀчарех да нани, халкъи, мохки. Царна нийса доагӀа уж дешаш хьаала мотт хилар. ГӀалгӀаша сел хьамсара хиларах наьна мотт оал цох. Из нана санна дега беза а, лорабе безаш хилар хьахьокхаш да из. ГӀалгӀай мотт Кавказе дахача къамий метташта юкъе къаьнагӀчарех ба. Йоазув хиллехь, багахбувцамца хьабена ба даьша вай мотт. Шоай тӀехье цхьацца иллешца, кицашца, ловзарашца Ӏомаеш, мотт шаьрбеш хиннаб цар. ХӀара хӀама гӀалгӀай меттала ший цӀи йолаш я. Ӏалам дувце а, е цӀеношка чухьалатта гӀирс бале а, моллагӀа тайпа маӀан даккха йиш йолаш бӀаьхий ба вай мотт. Дукха халонаш я къаман мотт Ӏомабеш, из тӀехьен безабалийташ, цун кхоане хилийтара къахьегача наха духьал нийслураш. Юстара яхара, малагӀа наькъаш леха деза, мишта лорабе беза гӀалгӀай мотт, цох лаьца оаха дувцаргда мотт безаш а, цун лоархӀам чӀоагӀбеш а бахача нахаца. ТӀехьарча шера, шин шера иштта метта гӀулакх кӀеззига аьттон оагӀорахьа дийрзаш санна хет сона. ХӀана аьлча, хьатӀакхувш йола вай нохле йий тӀехье, хӀанз хьатӀакхувш йола кагий нах, кагий нахи мехкарий хьатӀакхувш ба. Уж кӀеззига гӀалгӀай метта безама тӀатовжаш латт. Цхьа ха яр, хьо араваьлча, къаьстта аргдар аз, уж, дий хьона, уж бусалба динца тӀабаьржа болаш бола гӀалгӀай мехкарий из дий, цар багара гӀалгӀай дош арадаргдацар. ЧӀагаргаш мо, дий хьона, гӀазкхий мотт лебора, лебеш. Кхыметтел царна хьаькъалча моттара фу дар аьлча, из гӀалгӀай мотт ийрча хетар мо хӀама болх бар царна. ХӀанз укх цхьан шин шера, къаьстта хӀанз укх тӀехьарча шин шера кӀезига гӀалгӀай метта гӀулакх кӀеззига дӀакарчаш санна хет сона. ГӀалгӀай метта тӀа латт масех интервенци. Интервенци яхилга низ. Из мотт бий, из дӀа ца баржийташ. Эрсий мотт интервенци латт. ХӀанз керда английски метта интервенци латт. Интервенци латт. Ӏарбий метта интервенци латт. Масе, уж, хьалха цхьан заман чухь духхьал вай гӀалгӀай цхьа мотт болча хана, мотт чӀоагӀа шаьра ховра, тахан эггара юртара хьаийца волаш вола цхьалха гӀалгӀа вий, Ӏа вай тахан, ну, Ӏилман тохкама институте Ӏооттавича, царна массанена хьехаргдолаш, иштта шаьра мотт ховра. ГӀалгӀай йоазув кхеллад 20-гӀча бӀаьшере йолалуш. Цу хана вай мехка хьалхара школаш хьайийллай. Кхыдола метташ юкъе доагӀарца гӀалгӀай мотт эшалургболга кхетадеш, орцагӀбаьннаб Ӏилманхой. Хьалхара латински алапаш ларде дахка оттадаь гӀалгӀай абат арадаьннад 1908-гӀча шера Буро тӀа. Из оттадеш арахецаш къахьийгад Жабагенаькъан Мухьмад кулгалдеш волча тоабано. Бакъда школашка из дӀахьеха а, доаржаде а аьттув кӀезига хиларах, латиницаца даь йоазонаш кӀезига хиннад. 1923-гӀча шера ГӀалгӀай мехка арадаьннад хьалхара газет «Сердало». Из арахецаш хьалхалаьттар ва Малсканаькъан Зоврбик. Латиницаца язъяь еррига тексташ гӀалгӀай меттала язъеш хиннай газета тӀа. Цу балхо хьахьекхад гӀалгӀай мотт публицистике а, литературе а аьттув болаш хилар. ХӀаьта тӀехьагӀа кириллица ларде йилла, гӀалгӀай 46 алап долаш абат оттадича, геттара дукха йоазонаш арадаьннад. Деша говзал йола нах ма хулла къахьегаш хиннаб мотт лорабара. 1938-гӀча шера тӀеххьара гӀалгӀай абат арадаьлча, цул тӀехьагӀа вай къаман тӀакхаьча хӀамаш зийча, тӀом, СибарегӀа, вайна тахан гу кириллицах оттадаь абат аьттув болаш хилар. 1923-гӀча шера, цхьоалагӀча мае эггара хьалха арадаьннад гӀалгӀай йоазув, «Сердало» яха газет, цу тӀа. Арадаьнна, цул тӀехьагӀа абат арадаьннад. Ши шу далале гӀалгӀай къаман юкъе даьржад из йоазув. Шаьра Ӏодийча массане а. Кхы цунцара марзло ца йовш, тахан хьатӀакхаьчаб. ХӀана аьлча, из алфавит психологически гӀалгӀай къаман гаргагӀа да. ГӀалгӀай психологически гаргагӀа да. Царна хӀанз дукха дашха, хӀанз цу волавалча дукха гаьна даргда вай. Масала, йот, й яхаш йола. Ю, ю яздо вай, йо, й, о яздо вай, кегадаьд из. Йотированный оал царех, йот юкъе долаш дола оазаш, юкъе йолаш йола мукъа оазаш, уж цхьан тайпара яккха езар. Е йот долаш, е беррига гӀазкхий метта долаш. Е о ца яздеш, гӀазкхий йо яздеш. Е иштта, е вешта цхьан оагӀорахьа ца доаккхаш, дехьа-сехьа яздаь кегадаьд. ТӀаккха дукха кхы а да цигача. Уж чоалхане алапаш, уж чӀоагӀа, тӀаккха цхьаькха да дифтонгаш вай. У, о, и, э. Масала, веза саг а, веза саг а. Сона бакъдар аьлча, латинский дӀаволавалча фу хургда хац сона. ХӀаьта тӀехьа арадаьннар дий, из аттагӀа да оал массане а. Сона из валлахӀи Ӏодешаш хало хиннаяц, гӀалгӀай метта со дика кхетара хинна хургда-кх, со деша ягӀача хана гӀалгӀай метта кхийттай, педучилище ягӀача хана гӀалгӀай метта кхийттай, дӀахо университете хӀанз цхьа хьехархой болаш ба, со царна ювц, аз къамаьл тахан хьадеча хана зугги цар. Цу гӀалгӀай метта со масса дика кхийттай. Цхьабараш хул-кх из хала хеташ, шолха алапаш къаьстта хала хеташ. Дешархой ба шолха алапаш хала хеташ. Къаьстта хӀанз масала доска тӀа валел дӀаязде алап къе аьлча, хийла хьеха дешархо нийслу кхы яздеш. ТӀаккха берашта хам хой цо, аз къе ях, цо кхы я, кхы язду. Кулгаш айду тӀаккха. Сабар де, хӀанз цунга дӀахо болх бетта вай. Ӏадал оал аз алап кхы аьле тӀаккха. Тхьовра къе ма аьннадий аз, аз къе аьннача хана кхы далац цо. Ӏадал кхы оал аз, Ӏадал цо кӀа тӀаккха. Алапаш ца хар ма дий из, хьажал, ер кӀа да хьона, кӀа, кӀай, кӀаьда, ер кхы да хьона, кхор, кхаьчап, кхаъ и так далее, ер къа да хьона, къоалам, къонах аьле, иштта кхеташ деша хул уж бераш, вайна хала да дешархошта. Ца кхеташ дий хьона классашка денз ший хьавоагӀар-м, чӀагиг санна дӀавода хьона, йиълагӀча, пхелагӀча, дӀахо а. Сочинени цар язъеча хана зув хьона, малагӀа дешархо мотт дикагӀа кхетабеш ва. Диктант язъеча хана гучадоал хьона, малагӀчоа шолха алапаш хац. ДӀахо сочинени, изложени хам хой вайна. Кхеташ да бераш, ца кхеташ да, бакъда шолха алапаш царна хала да. Алапашца из йот цхьан оагӀорахьа дар, ше долаш дар. ТӀаккха из чоалхане алапаш дукха аттагӀа дар. ХӀа, хӀанз вай долча дукха аттагӀа да. Вай-м воккха саг кай, кай, цхьабараш фу ду аьлча, кай, хай, кай, хай, шозза язду. ХӀана аьлча, цигача яздар бокъо я, шолхача алапа уллув эттача, хьалхарча алапа шоллагӀа маьже Ӏойода яхаш. Из стихотворени мо дӀаӀомайо бераш, Ӏоязде тагӀац. Иштта хӀамаш да. Сона из атта хет, но из хургдолаш дац, хӀана аьлча, вайна чӀоагӀа бокъо йолаш бола татараш, царна кхы меттел бокъо яланзар алапа тӀа Ӏаддагӏа. Тахан вай фу де деза аьлча, из кириллицаца мел йола бокъо, уж кӀеззига унифицировать де дезар. Уж дифтонгаш юкъе дӀачу а дӀахийта. ТӀаккха кӀаьда хьарак Ӏооттаде. Йоазонхоша йоазонца, хьехархоша хьехарца дукха къахьег гӀалгӀай метта гӀулакх тоадеш. Геттара Ӏаткъаш да царна гӀалгӀай меттаца тӀехьарча хана даьржа гӀалаташ. Цу тайпа гӀалаташ дувзаденна да дожарий чаккхенаш е классни гойтамаш харцахьа аларца. ХӀанзал тӀехьарча шерашка метта гӀалаташ чӀоагӀа даьржад. Масала, су цани воагӀий хьо? Цу цани. Из цу цани яхар, из, ай, кхы меттел, мимар тӀара дий хьона дийшача наха оал-кх, хьан, молла цани, Даьла цани, пайхамар цани аьле. Ай, метта гӀалаташ да уж. Тхо зӀамига долча хана бераш бегдоахаш оалаш дош дар из. Хьан цани ва хьа аьле, бер хьалаьце хьоасташ, бер бегдоахаш. Из бегдоахаш дола дош тахан цӀена метташ магӀа даьккха Ӏооттадаьд. Метта гӀалат да из, Ӏалам хьан цани. ХӀа. Дукха кхы да, уж дожараш чӀоагӀа кегадаьд Ӏаламате ала. Из фу аьлча, вай метта гӀулакх кегаденнилга да. Метта гӀулакх таханарча дийнахьа тоаладац йоазонцеи, телевиденецеи царца мара. Аз ма фу дора са деша волча хана. Кулг, цӀалг, белг. КӀаьда хьарак хозача метте кӀаьда Ӏодеш, кӀаьда хьарак оттадац аьнна, еррига тӀакхо хьалхашка Ӏотехар. Дера из долаш а ма дешар. Хьалхьажа аьлча, хьалхьажа, ай, да мах цун да, хьалхьажал хьайна, ура, хьалхьажал хьайна. ХӀаьта а ма де. Иштта да из. Алфавит тоаде дезаш да. Тоа ца дой, ишколера талхаб гӀалгӀай мотт. Ишколера. Ишколера талхаб гӀалгӀай мотт аьнна хеташ ва йоазонхо. Стоабара малагӀа болх шоаш дӀахьо дувц хьехархочо. ХӀара оагӀув ший бакъдар долаш я. Тахан хьехархочо ший урока йодаш хилча ший лоархӀам ба урока. Меттацара безам совбаккхар, из цӀена мотт лебе Ӏомабар. ХӀара хьехархочо иштта оттаду-кх уж. Бакъда тахан хьехархочо цу книжка тӀа яздаьр дӀахьеха, из цун декхар яле. Цу тӀа яздаьчунна ца кхетадеш долча маӀан, дешай маӀан дар из декхар я хьона. Бер хьажал, бераш хьажал, моллагӀа вай дувцар Ӏодийшача бераш. МалагӀа дош кхетанзар оаш аьнна аьлча, цу бераша хьаалац из. Дале а хьаалац цар. Хьажал тӀаккха хьалгӀаттал, Ӏа мишта кхетар ер дош аьлча, ховш хилац. Аз хьона хаттар ма деннадарий, мишта кхетар Ӏа ер дош аьнна. МалагӀа дош кхетанзар аьлча, ший эхь хетарг хургда-кх цунна из кхетарга. Но цхьабакъда тахан бераш нийсача новкъа даха дезаре, мотт Ӏомабе безаре хьехархой эггара хьалха. Дешара министерством книжкаш хьаарадаьхе, книжкаш хьадале, уж библиотекаро хьадекъ, дӀахо эггара чӀоагӀа болх тӀа ба хьехархочоа. Кечал дожара хаттараш да: хьанца, сенца. Цу хаттара жоп луш хилча, деш чаккхе хаттар яр санна, цаӀ хила еза, цаӀ а йоацаш. Ший къамаьл деш хӀара гӀалгӀачо из лорадеш хилча, цу тайпа гӀалаташ юстардовргда, кӀезигагӀа хургда. Халахете а, ала деза, хьехархой а, йоазонхой а цу тайпа гӀалаташ деш болга. Уж проблемаш цхьацца яьнна юстаръяргья гойтама гӀирс хуле, из бӀаргагучча деша йиш йолаш хуле. Хьанца, сенца, кечал дожаре, хьанца, сенца. Сагаца, пайхамарца, Даьлаца, малейкаца, цӀенаца, маькхаца, тухаца, мезаца, дешаш. Чаккхе ца е, ну, цаӀ яц. Цу цӀани, мичара дена ца ховш. Хьо хьаэтташ, поп ма ва, эла ма ва, дийша саг хьаэтте, из цани яхаш латташ хул-кх. Таханарча дийнахьа гӀалгӀай метта хьал хӀара школе тайп-тайпара латт. Из харцахьа бувцар, аз-м дукха бехк бац берий. ДукхагӀа болчар, из дешаш боккхагӀчар оал, масала, пайдам аьле дош оал, доахам аьле дош оал, массанеяр оал, иштта мара дий из оал. ТӀаккха уж дешаш чӀоагӀа харцахьа да. Из аз бакъдар аьлча, из хоза бийцача, цӀена бийцача, сайна дезандаь, бакъахьа хетандаь тоаду, мел воккха из вале а. Дика болх ба аз хьааьнна аьле оал, раьза болаш хул цхьабараш, раьза болаш. Боацараш нийсбенна бац цу бакъдар аьлча. Тахан из мотт цӀена ца бувцар, цига гӀалаташ дар, дукхагӀа долча даькъе даьй-ноаной бехк ба. ХӀана, цар шоай берашца цӀагӀа эрсий мотт бувц. Цар эрсий мотт цӀагӀа ца бувцаре, берашца гӀалгӀай мотт цар бувцаре, из гӀалгӀай мотт цар школе дика бувцаргбар. Урока хьавахача, эрсий урок йолча хана гӀалгӀай мотт хоза, гӀалгӀай урок йолча хана эрсий мотт хоза, вӀашагӀъайбаь хул из мотт. ДӀа урчи Азматри язъяь байт санна, тӀаккха со шек яле, раьза йоацаш, ер малагӀа урок я, сона ханзар эрсий я, ер гӀалгӀай я аьле, арайоал со цхьаболчар урока яхача. Цхьабакъда сай урок йолча хӀара хьехархочоа йоагӀача тайпара анализ ю, дӀаоал, де дезар. Айса теркалдаь гӀалат, цун дола гӀалат да аьле, из кӀезига толгаш хӀама ба-кх из. Эггара хьалха саго нана, малх, даьхе яхаш деза дешаш оал ший наьна меттала. ГӀалгӀашта шоай наьна меттала иштта хоз уж. Сага бера хана денз мерза денна, из хьесташ йола оазаш я уж. Дуккхача йоазонхоша шоай стихашка, дувцарашка йитай гӀалгӀай меттала йола уйлаш. Хьоашалнаькъан Ӏаьло гӀалгӀай меттала лаьца йолча ший очерка тӀа язду: Мотт, хьанахчун из бале, къаман мехка нана я. ХӀара къаман ший-ший я из. Нийса хургдац доккхача халкъо зӀамигача халкъага: «Хьай нана йиций, са нана я из», — яхилга. Ноаной дикагӀа воха хилац, ноаной ийбеш хувцаш хилац. Нана хӀаране цхьацца мара яц. Дунен тӀа мел бола ноаной лархӀа беза. ХӀаьта ший яр лархӀа а еза а. Эсала, кӀезига ва ший нана эсала хетта, миска хетта, наьха нана йолча Ӏамал де водар. Цу мочах цхьаннена а дезалхо хургвац. Из саг вац. Дала ял йойла хьона Ӏа хьегаш къина, уйла, нигат нийса этта саг я хьо. ТӀаккха хьай йижарашка, гӀалгӀай кхалнахага, хьайна из гӀазкхий мотт бувцаш бӀаргайча, сабар делла йишилга. ГӀалгӀай дий вай шиъ да, вай мотт хоза ма бий. ХӀа, вай мотт бувц вай. Я хьажа, иштта из болх лелабе беза вай, вож дӀа мел дахача. Аз гаргара нах хӀанз даьнна ма дий из тхо доагӀашцунца яхаш. ХӀа. Аз оал, бераш цӀагӀа диталаш, аьле, шоай. ХӀана, тха берашта гӀазкхий мотт Ӏомабе дӀаболхаш. ХӀа. Аз оал, аз цӀогӀа хьокхаргда шоана. Чухь дергда шоана. Шун дарий, са дарий. ХӀа. Боккъала шоай Даьла духьа диталаш тхо. ГӀалгӀай долаш диталаш тхо. ХӀа. Малав гӀалгӀай мотт лорабе безар? Дай-ноаной, хьехархой, Ӏилманхой, дарже бараш е мугӀарера нах? Сога хаьттача, са уйла массане хьалоацаргья аьнна хет сона. ГӀалгӀай мотт беза, лорабе, бебабе, боаржабе, цун лоархӀам бе безараш ба гӀалгӀай. Нагахь вай из кхоачаш ца дой, вай довргда гӀалгӀай къам долаш санна. Вай бувцача метта къам хинна дӀагӀоргда вай.